Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuri dhati wasir sari fi sa'iril asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amam ba'du. Sayyidatul ulama wal masayih wabil khusus dumateng para jamaah satoriyah wa nafusiyah ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Monggo ing pundi papan ing pundi panggenan kita tansah zikir eling dumateng Allah. Mbok bilih kula panjenengan sak wanci-wanci dipun kersakaken Allah sowan wonten ngarsan dalem Allah Subhanahu wa taala dipun paringana ingkang husnul khotimah. Sholawat salam kunjuk atur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita mudawamahaken anggen kita mau sholawat dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan yang penuh mugi kula panjenengan sami dipun paringana syafaatul utsmah milai kita dilairaken wonten ing alam donya hingga ngantos titi wancine kula panjenengan sowan wonten kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun para jamaah sedaya ketoke niki lekase ya wis rada wengi nggih. Anggep mawon niki nembe bareng isak ngoten mawon. Teraya ngisake iki ya dawa. Diarani bareng isak ya ora, jenenge bareng isak iki ya subuh. Mesine ngoten iki, wis jenenge bareng isak iki subuh. Wis bareng isakan. Lah karek ngisakane ya apa? Lah isakan porong. Lah kadang iki rada kesusu. Wis jelalah arep isak nang omah nek tamu. Arep isakan wis rada wengi lah wis engko ae. Engko ae engko pisan karo witire pisan ngono sasak. Carane setan godhok nang gone rasa ki diujuk-ujuki sing gedhe-gedhe sing dur-dur. Kok ae witire pisan. Lah dong wae anu ki antuk ya ta. Sik tak ngletak delut ngloro wis bar subuh. Ya iki. Jadi trik-trik setan niku kudu mulai di anu ya, dicermati neng awake dhewe-dhewe. Teknik-tekniknya setan itu luar biasa. Setan itu cerdas banget. Lah awake juga kalah cerdas. Itu loh. Bagaimana untuk menumbuhkan rasa cerdas di dalam jiwa kita itu? Ya ayo istiqomah, berzikir. Nek awake niki dadi abdun nadzar wih kalah cerdas karo setan. Nek awake dados abdurrabbi wis setan gak ana apa-apane ing dalem kecerdasane. Maksudnya abdun nadzar ki awake dadi kawulane pikiran. Seneng otak-atik nganggo pikir. Jadi kita itu hamba pikiran-pikiran. Kalau kita hidup masih menjadi hamba pikiran-pikiran, efek yang terjadi di dalam kehidupan pakerti iku dadine al-ihsan al-hayawan. Jadi insan al-hayawan. Apa iku? Ya etoke wujude ya menungso dhewe akal pikiran.
Tapi neng kono ki sejatine nek jek al ihsan al hewan kati kewan sing diwai akal pikiran. Niku efeknya, dampaknya kalau kita menjadi abdun nador. Dan nek wis kaya dene al ihsan al hayawan, ya kehidupan kita sehari-hari ku ya mangan, turu, golek, nyekek, nelek, ngono terus ae. Urutane nggo ngene kita. Lah, ini kita akan menjadi hamba pikiran-pikiran. Kalau kita sudah mulai cenderung kepada Abdur Rabbi, menjadi kawulane zat yang maha mencipta, yang membentuk rupa, yang memberikan segala sesuatu, kepentingan, kebutuhan kula panjenengan. Efek yang terjadi insan kamil, al-insan al-kamil, kan ngoten. Artinya kita hidup itu dominan menggunakan hati daripada pikiran. Ini namanya orang toreko. Orang harus sudah bertoreko, cenderungnya menggunakan rasa, menggunakan hati. Ini hati yang kita jadikan satu skala prioritas setiap kita akan melakukan sesuatu. Dalam kita bergaul kepada sesama orang, kita mementingkan rasa dulu daripada pikiran. Ngoten nggih? Lah awake abdun nadzar apa abdur rabbi iki? Wis mbuh ana rasa dipikir. Ki abdun apa mbuh yang jelas ya kawulane duit ngoten mawon ya. Wis kuwenah dina-dina. Ya, tapi kita ada satu etika di dalam hati. Kita akan kalah, sering kalah karo seton ketika kita menjadi abdun nadzar. Sering kalah. Kalau kita di proses abdur rabbi, kita sering menang tinimbang kalah. Kan ngoten ta niku. Sering menangi, okeh menangi tinimbang kalahe. Pun niki monggo tasih kita nglajengaken anggen kita ngaos surat Ikhlas. Pun paham to nika nggih surat Ikhlas? Pun. Nah, pun paham ditutup mawon. Nah, ta. Napa pun apal. Nah, apale pun nggih. Pahame empuh, butuhe dilakoni, kan gitu ya. Nah, awalan kita masuk lagi ke surat Ikhlas, kita harus pahami dulu tentang al-ikhlas. Al-ikhlas ya sing ditengeri, sing dijenengi ikhlas di dalam diri kita ini. Aja ikhlas iku nggo jenengi surat gawanen mlebu ning gone jiwamu. Ning kono ki ana sing dijenengi ikhlas. Karena kita kena perintah kali Allah, kena Rasulullah kan ikhlas to nggih. Napa-napa perbuatan kan kon ikhlas to. Diperintah ikhlas to, ikhlas, sing ikhlas kan ngoten to. Nah, sebenarnya apa tentang ikhlas di dalam jiwa kita? Ikhlas ini adalah kaya dene digambarake kaya dene bungkus, wadah. Ikhlas ku wadah. Lah sing diwadahi ikhlas niku napa? Sing diadahi ikhlas itu. Oke. Awake kudu ngerti informasine seiki. Tanpa kita mengetahui informasinya ini, bagaimana kita akan dilakokne paham. Informasi ini kita harus tahu dulu, kita mendengar dulu, dan informasi ini harus tersimpan. Sing diwadahi
ikhlas ini adalah ar-rahmah. Niki sing diwadai ikhlas, ar-rahmah. Iki yang diwadai ikhlas. Jadi sing diwadai ikhlas di situ adalah rahmat. Loh, sing ditengeri rahmat iki apa iki? Sing ditengeri rahmat niki. Kan tenger ta nggih rahmat niku. Sing ditengeri rahmat di situ adalah huwa, dia. Bisa coba jenengi nek wis muni dia ngene iki. Dia saja, jangan dikeluarkan lagi. Dia yang mana? Yo, ndak bernama, ndak berupa, ndak berasa, ndak ada apa-apa. Laisa kamislihi syai'un. Jadi ini sudah keterbatasan akal pikiran kita untuk mengatakan. Itu. Ini adalah sekaya-dene wadah, media ikhlas, dan media ini ada di dalam jiwa. Gitu. Lah bagaimana untuk membuka potensi ikhlas ini? Untuk membuka potensi ikhlas ini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita ada satu kaitan, ikatan yang kuat dalam syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sesuatu agama apapun yang tidak ada substansinya ini tidak akan tersingkap di dalam rahasia ikhlas itu. Tidak akan tersingkap. Agama apapun yang tidak punya substansi ini tentang syahadat ini, karena turunnya kalimah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar Rasulullah ini sebagai penyempurna akidah agama sebelum Rasulullah dilahirkan, sebagai penyempurna ini. Loh, kan ada orang itu tidak beragama atau agama lain, dia bisa berbudi pekerti yang baik. Dia hanya mendapatkan pecahan dari rahmat ini dari sisi kiri. Ini kalau muncul di sawang wong bagus, bisa apik ing dalem khaliyae, akhlaknya udah bagus, tapi ini belum sempurna bagi kajian akidah Islamiyah. Jangan yang kau lihat nampak baik itu pasti baik, dan belum tentu itu benar. Kan kata ya semua agama baik, tapi belum tentu benar. Semua ajaran apapun itu baik, belum tentu benar. Berangkat dari sisi mana? Dari sisi ar-rahmat ini, ar-rahmat ini, dari sisi kirinya ini namanya ar-rahman. Dari sisi kanannya itu namanya ar-rahim. Kan itu. Orang tidak beragama apapun, dia tidak pakai simbol-simbol agama, taruhlah ateis gitu aja. Kalau orang ini
berperilaku jujur di dalam hidupnya, pasti akan termenuhi urusan dunianya. Guru ngelakoni jujur ngono tok temen niku terpenuhi masalah urusan dunia nih. Nah, yang kita ragukan pada diri kita ini, jadi awak iki wis jujur apa urung ya? Kan wallahu alam ta. Niki pun enten sing pun jujur. Enten mboten? Nah, ini prinsipnya. Jadi ajaran agama apapun atau aliran-aliran atau penghayat ya toh. Sekarang aliran itu enggak ada harusnya. Aliran kepercayaan itu enggak ada. Lah itu kalau ada aliran kepercayaan itu aliran dari mana? Kan ngoten ya. Itu penghayat kepercayaan, namanya penghayat, bukan aliran ya. Dulu aliran ya muaranya pada Hindu, Buddha, Kristen, Islam, kan begitu. Kalau untuk sekarang itu sudah mulai berdiri sendiri ya, mulai berdiri sendiri. Tapi belum sempurna dalam syarat-syarat untuk berdiri sebagai penghayat kepercayaan. Penghayat kepercayaan kepada Tuhan yang Maha Esa. Kembali ke tentang ikhlas itu. Kalau kita sudah masuk di wilayah ikhlas itu, yang akan muncul ini rahmati Gusti Allah. Kalau bagi orang yang percaya kepada Allah, kepada Rasulullah, ini akan muncul rohimnya dan rohmannya. Nah, masing-masing orang nggak sama. Kadang rohmannya dulu yang dominan, diliputi oleh rohimnya. Nah, rohimnya yang muncul diliputi kali rohmannya. Orang yang muncul rohimnya diliputi oleh rohmannya, bisa pola tingkah iki gampang golek rezeki iki. Enak itu. Buh piye iki ya? Enak ketemu. Kadang yang muncul di dalam haliyah kehidupan ini, haliyah kita itu muncul ar-Rahman dan liputi ar-Rahimnya. Wah, isine ujian tok ning donya niku. Usaha ki bangkrut ora tau untung. Lah nandur telo ya basa ae jelalah iku ora ngunduh-ngunduh wis kadung diitung ngene sak hektar ki ku metune semene, lah sing bosok 70% bangkrut neh, rugi neh. Loh, apakah itu nista atau wong sing lagi diazab oleh Allah? Enggak. Ar-Rahmannya terliputi oleh Ar-Rahim. Itu bukti kasih sayang Allah ning nggone kawula niku wae. Dan awake kena proses ini, awake iki lara, diwe lara karo Allah sampai gak enek tombone lara niku. Cara wong diutang sampai gak iso nyaur utang. Kalau Ar-Rahmannya ini terliputi oleh Ar-Rahimnya Allah. Entah. Itu sebagai hisab kita yang harus kita jalankan di dalam dunia ini. Apa dirakokne susah neng dunia iku. Kuwi bagian dari hisab. Ini bagi orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah. Ini dua
Kalimah syahadat ini jangan sampai keluar ucul saka jiwa kita masing-masing. Jangan terlepas ini. Sing wau napa? Ar-Rahim terliputi oleh Ar-Rahman. Kayak kata artinya orang ini memang diwehi amanah karo Allah bab masalah bondo, dunyo, jabatan ataupun yang lain. Artinya wong sing dilakokne ngene iki mesti kuat dadi wong sing duwite akeh mesti kuat wong iki, pasti kuat. Lho, sitoke ke sing kon nyapa? Lah iki nek duwe duit akeh ora kuat bolak-balik roba rabi. Timbangane roba rabi wis dilakokne ngono kuwi ae. Tetap mencintai istrinya sepenuh hatinya kan ngoten ta. Lah ngene wah iki nyamar iki nek sampai iki dhewe amanah rezeki wah iku. Ning dinti omahe, dinti bojone, kono bojone. Itu banyak mengandung rahasia ketuhanan. Nah ini munculnya ini didasari dengan ikhlas. Bagaimana menumbuhkan ini? Qul wallahu ahad. Tuh. Qul wallahu ahad. Terus kul huwallahus samad, ngaten nggih. Terus kul huwallahu lam yalid walam yulad. Kul huwallahu yakul lahu kufuwan ahad. Sini ngoten nggih. Katakan dia adalah Tuhan yang Maha Esa. Dan aslinya kula takoki. Aslinya jenengan pun sumber Gusti Allah napa dereng? Jangan jawab toh, umpamane meneng ae. Lho, dereng. Jenengan nggih dereng? Dereng nggih. Purun kula dudi. Purun mboten? Wallahu ahad kula Gusti Allah. Kula. Kula dudek napa niku? Lah ngono. Wallahu ahad. Berani enggak jenengan punya ketegasan ini? Dan asumsi HP, rokok, ya kita ada kekufuran gak kroso, gitu. Duit, lho kuwi berarti sing nyukupi kan duit. Kuwi sing nyenengne HP, kuwi sing memuaskan material kasar ini. Ketahuilah bahwa seluruh yang ada di langit dan bumi itu adalah tajalinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi aja macam-macam yang warung. Wallahu ahad. Apa? Aku ki luwe pengen sego pecel. Wallahu samad. Dia adalah sebagai tempat kita menggantungkan nasib hidup kita kepada Dia As-Samad. Si jenenge As-Samad. Gitu. Kul
wallahu lam yalid walam yulad. Iki nek jane awake iki nek arep langsung kan ya ora iso ta ya. Iki yo ini semua adalah tajalinya Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Napa tajali niku? Penampakan. Gitu. Penampakan. Nah, kita memandang penampakan dia ini dasarnya apa? Substansi kita. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Kalau kita terlepas dari dua kalimat syahadat ini, kamu akan menjadi musyrik. Kenapa kita aman-aman aja? Kita tak lepas dari syahadatain. Kalau ini sudah muncul orang yang rohmannya tanpa terliputi oleh rohimnya Allah dalam melihat pandangan kita pada Allah, dia hanya melihat pada sisi kalimat la ilaha illallah tok, enek Muhammad Rasulullah. Nah, orang ini efek yang terjadi mbok apik ya kaya apa kalau melecehkan ilmu syariat batil. Tuh, batil. Ini barometer kita. Wah, ini ayo sowan nggone wali nang ndi? Kono. Poso ora tau poso malah mangan ngene-ngene. No. Ini barometer kita adalah syariat. Ini barometer. Mbok kowe ndeleng langsung wong kuwi bisa berjalan di atas air mari basane ngene. Terus kancamu umroh, aku bar petuk karo pakai. Kalau kamu memandang ini dia di dalam rukun Islam ini rusak di dalamnya, tidak mengenal tentang ini, tidak diwujudkan perbuatan syariatnya, itu namanya kita nggak bisa menilai dan mengikuti apapun kata-katanya, ucapannya, walaupun baik pun perkataannya itu. Kita harus menjaga batas dan jarak. Itu bahaya bagi akidah kita sing jek rawan ngene iki, kan gitu. Itu rawan. Tuh. Ini yang perlu kadang-kadang saya kok kayak nang YouTube itu ya. Apa-apa itu ya aneh-aneh no wali. Aneh-aneh no wali. Kalau kita ini kepada orang yang lagi kena korikula ada, namanya korikula ada atau jadab atau apa, iki diguruni wong iki gak kena, ditutne ya ora kena, diikuti fatwane ya ora kena, diperintah apa ngono kita wajib menolak. Ini dalam pandangan syariat mafhimo, artinya tiada akal sehat yang aktif gitu loh. Itu hanya dia dengan Allah aja yang tahu. Itu di luar kapasitas kemampuan kita dalam menilai sesuatu. Lebih baik kita gak usah nilai apa-apa, ya rasa ngikuti apa-apa. Kita lebih aman, hidup itu lebih aman. Kita sebagai orang Muslim, namanya orang Muslim itu orang Islam, ngaku awake dadi wong Islam, substansinya adalah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Kalimah ini tersirat di dalam surat Ikhlas. Kuwi nek ditokne saka surat Ikhlas ngono, ini unine ngono kuwi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena di dalam surat Ikhlas itu juga perwujudan zat, sifat, asma, af'al. Ono wujud af'ale, ono wujud asma'e, ono wujud sifate, ono wujud zate. Dan di situ sudah mengandungi martabat di dalam surat Ikhlas. Kan nggak perlu dibalenin tau sini kok nggih. Itu sudah mengandung martabat. Ada martabat ahadiyah, ada martabat apa? Wahdah, ada martabat wahidiyah. Kalau telu ini sudah komplit, itu namanya masuk kepada af'alullah. Ini kita adalah wujud af'alullah kita ini. Berarti di dalam jiwa kita ini mengandungi ahadiyah, wahdah, wahidiyah. Allah iku ora mengandungi sifate kawula, tapi kawula niku mengandungi sifate Gusti Allah. Kan gitu lah. Kawula itu ngandungi sifate Allah, tapi Allah ora ngandungi sifate kawula. Kunci utama dalam kita menyingkap tentang rahasia tajalinya Allah kepada diri kita, pintune nganggo pintu ikhlas. Pintune namung niki. Di dalam ikhlas itu ada rahmat. Di dalam rahmat itu ada pengaruh dia, gitu. Ada pengaruh dia. Aja mbok ning kono ana dia. Berarti dia itu manggon ning anu ya, uwer kono kuwi ya gitu loh. Mengandungi dia. Dia yang mutlak. Tuh, mengandungi. Sebenarnya kan awal mulai zikir, itu. Artinya kalau kita zikir itu membuat satu reaksi, akan terjadi aksi. Ketika kita beraksi akan terjadi reaksi. Kan ngerti nggih? Nah, bagaimana aksinya, reaksi? Ya, iki reaksine Allah ki kepiye? Iki Allah lagi action iki, kan gitu. Wallahu ahad. Kuwi nek ndudung apa-apa sing tata kae. Tapi dan jelas dilengkapi dengan pengetahuan, mestinya kan gitu loh ya. Dilengkapi dengan pengetahuan. Kita ini tidak lepas dari keahadannya. Ahad itu maksudnya dia sendirian, tiada siapa-siapa. Ahad itu dia sendirian aja. Ahad itu mungkin saya pun bahas tentang al-wahid gitu. Al-ahad, al-wahid unpinten malih. Kalau dalam surat Ikhlas ini tegas, ahad, kul wallahu ahad, maksudnya ahad itu ahadiyah. Tiada siapa-siapa, hanya dia aja. Tiada nama, tiada rupa, tiada apa-apa. Itu. Nah, wallahu somad, kul wallahu somad. Ini sudah penampakan, mulai mengadakan penampakan pada sifat-sifat, kan gitu. Itu penampakan sifat itu. Nah, as-somad itu yo sifat yo
asma. Itu ya asma. Tapi penampakan yang paling dominan pada asma'nya, as-somad. Tapi asma ini terliputi oleh sifat gitu. Jadi di dalam penampakannya as-somad itu lebih dominan ke asma. Karena kata as-somad itu tidak ada di dalam sifat 20, tapi dia ada di sifat di asma 99. Berarti dominan pada asma. Kenapa pada asma? Berarti di dalamnya ini mengandungi dua rahasia, uluhiyah dan rububiyah. Nah, wis ngene iki repot nih, bingung nih ya Pak, mungkin kon. Iki nggo iki. Gitu. Nah, ini masukkan betul-betul di dalam memori. Sapalno jeneng ikhlas kuwi ojo sampai lali. Terus sampai lali dino-dino kata kuwi munculno. Dino-dino munculno kata ikhlas itu. Dimunculnya terus. Tentang kata-kata ikhlas ini. Ojo sampai kalah dengan kata-kata yang lain. Mulai tangi sampai aturun iki mesti kita mengkonsumsi ruwono ya. Omongan-omongan mau macam-macam kan banyak yang masuk kan gitu ya. Tapi tentang kata ikhlas ini jadikan satu prioritas untuk menyaring setiap kata, kalimat difilteri lewat kata ikhlas. Kita tuh orang yang bersahadat, yang dua sahadat ini pasti awak ini setiap kejadian dalam kehidupan tidak terlepas dari Rahman dan Rahime Gusti Allah. Kecuali orang itu tidak percaya dengan syahadat ini, di antara salah satunya yang terjadi perbuatannya, perkataannya, apapun itu hanya dari sisi kirinya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu orang itu hanya mendapat rahmane Gusti Allah. Wah, kayak cuman saiki nih. Wah, ini bicara tentang ketuhanan, ini, wah, macam-macam, ini. Mbak endingnya apa? Bakul apa gitu, Mbak iki. Hati-hati. Baik bakul minyak apa-apa ngono. Utawa bakul apa. Baik ada sesuatu kan gitu. Kita ngumpul di sini ini kita bukan pada kumpulan yang salah, insya Allah. Ini kita semua sesuai dengan syariatnya, sanatnya dan seterusnya, bersanat. Kita tuh hanya generasi penerus toel. Kita generasi penerus, mbah-mbah dulu, para ulama-ulama sebelum kita. Kadang kewenaan sesuatu itu godone ya abot ya. Berat ya. Zaman sekarang itu lebih berat. Banyak macam-macam tentang ketuhanan ini. Cara mereka menyampaikan ini banyak jalannya. Mau mirip-mirip. Nek mirip-mirip ngono kuwi berarti enek sing asli, enek sing palsu ta. Nek mirip-mirip ngene iki ya. Iya ta? Tata surat ikhlas ini di dalam jiwa.
Kul katakan kepada dirimu, katakan, berani nggak ini mengatakan ini itu kepada dirimu sendiri. Kowe nek nduding ngono-ngono wallahu ahad, kowe aja nganggo swara, ora enak nganggo swara, nganggo batinmu ae. Dirungokne wong ndarane wong kentir men. Wong iki nggih ngonekne ning awake dhewe kok. Katakan, katakan. Nek awakmu hanya memahami teksnya, katakan, aku mencintaimu. Terus iki ya, katakan, aku mencintaimu. Ya, katakan, aku mencintaimu. Ini kita hanya dengan teks. Memahami surat Ikhlas hanya teksnya aja. Konteksnya bagaimana? Katakan itu kepada dirimu sendiri. Tuh. Sehingga jiwamu akan mengatakan yang sebenarnya. Mengakui pengakuan dia. Kan gitu loh. Jadi ada pengakuannya. Orang nggak boleh cerita karo wong nggih hoja. Wi ngerti Gusti Allah bareng. Kadang gini kok ni wong iki wong dolim iki kok dadekne gitu. Awake dadi wong dolim. Duting haji ngerti lho Gusti Allah haji. Wah. Masa ono. Kok jenenge hoja karo nggon hoja ning awakmu dhewe. Setelah surat ini kita serap bahwa masuk kepada diri kita itu Wallahu ahad, wallahu somad, walam yalid, walam yulad. Kenali dari dirimu yang tidak beranak dan tidak diperanakkan dari dirimu itu mana itu? Enak betul niki. Sing gak beranak dan tidak diperanakkan itu. Ini adalah tajalinya dia. Ini yang harus kita sadari. Nah, kita bisa kepada Allah itu lewat tajalinya. Loh, tajalinya iki apa Allah? Ya dudu. Lha apa kuwi? Asma lan sifate Gusti Allah. Itu, paham betul ya? Yang tajali kepada kita itu asma was sifat. Bukan hakikat Allah itu tajali ndekem nang jero atimu. Wah, iki Sulaya iki gak gitu. Cara kita memahami wahdatil wujud, hulul, ittihad itu gak. Kadang kita yo mari ngrungokne ketoprak, ngrungokne sinetron dan sebagainya. Dia ndak, ini yang maksudnya tajali, manunggaling kawula karo Gusti iku maksude Gusti itu asma lan sifate. Ora hakikat Gusti, kenapa kan bisa awake manunggal karo al-haq, al-hayyun itu. Kenali penampakan-penampakannya. Surat Ikhlas ini penampakan ngilmune Gusti Allah. Penampakannya itu. Mbok waca nganggo ukaramu to. Ini penampakan Tuhan. Wujudnya Al-Quran. Itu penampakannya itu. Penampakan dari mana? Dari sisi alimun, aliman, kan gitu. Dari sifat aliman. Ya Allah. Itu banyak baru dari sisi Al-Quran. Langit, bumi, seisinya itu penampakan apa? Dia adalah Maha Agung, dia adalah Maha Kuat, dia adalah Maha Bijaksana, dia adalah Maha ini, Maha. Itu hanya seberapa penampakan yang seberapa. Penampakan Allah yang sempurna itu pada Bani Adam. Tajali yang sempurna itu adalah pada Bani Adam, pada malaikat orang sempurna itu.
pada jin, setan, swarga, neraka. Lha iku masamu tajaline Allah kabeh iku. Aku awal-awalnya langsung wa Allahu akad kaya mengkestrum kayak rasane kayak. Kaya ra ndedaya. Kuwi rasah melu-melu rita. Salah sitok sing ngono kuwi. Ya nek wis ngene iki ayo kita tafakur lebih ke dalam. Berani enggak kamu mengatakan ini? Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad. Lho, iki wis ngene kabeh. Tajalinya. Kita itu punya potensi yang luar biasa, punya potensi yang besar. Ajake kok empane dibodohi karo bangsa jin kok manut. Nek bengi liwat rono rawani, mbok sawan wani. Iki aneh iki awake dhewe aneh iki. Artinya belum menerima cahaya yang dibungkus kelawan kata ikhlas ini. Belum menerima ini. Hidup dalam ketakutan, hidup dalam kecemasan yang berlarut-larut, maksudnya gitu ya. Kita cemas, khawatir, wajar, itu namanya manusiawi ya. Sehingga berlarut-larut nenggone kecemasan terus. Nah, itu jadi efeknya ini, itu akan rusak jasmani kita dan rohani kita. Tuh. Dan mendapatkan nur, ya nur sebagai jalan untuk lebih terang dalam kita melihat Allah. Ya melihat Allah, mana ya melihat Allah. Aku neng kene Gusti Allah neng kono, ngono apa? Maksudnya, lah sulaya karo tauhidmu. Lho Gusti Allah kok neng kono, tak delok ngene neng kono. Allah. Berarti Allah ki mbok padane ya kaya kowe. Sehingga ada dalam ajaran sholat itu ya, wis kenal dua iftitah toh? Buntu? Sebelum mau nanti dibahas kan, gitu. Mulai masuk kepada inni wajjahtu wajhiha lilladzi fataras samawati wal ar ini itu awake kan kena perintah, sehingga di situ kena satu kita punya satu pernyataan, aku hadapkan wajahku, wajhiha, wajah jiwaku kepada zat yang menciptakan langit dan bumi. Kan kata kena diartikan ya. Nah waktu itu yang baru mbak wacotok apa ya mbak adep nih kan? Bagaimana menghadapkan ini wajah tuh wajah, kenali wajah dia. Aslinya iso ora awake ngadep wajah Gusti Allah. Mungkin nek istilah wajah itu berarti ya wajah nek Gusti Allah gede. Nek awake sakmene berarti Gusti Allah gede wajah, mripate gede kupinge. Masa enggak seperti itu. Ini enggak ya, saya minta maaf bab ini ya. Saya enggak bisa menjelaskan secara mendalam secara umum. Itu nek pas ngobrol-ngobrol ngono kae nang omah apa nang ndi gitu. Itu bisa menjelaskan secara mendalamnya itu seperti apa. Kita akan menghadap pada wajah yang hidup. Kan begitu. Loh, wajah yang di wajah itu ada
namanya Ismul A'dhamnya kan gitu ya. Ini yang kita maksud, wajah yang ada Ismul A'dhamnya. Nah, untuk latihannya bagaimana itu? Yes, enteng-entengan ini nek wis mulai ini wajah tuh yes. Sekali ngono wajahmu ngono ae. Sampai wis salam barang yo enek ngono ae. Saya jajal meremo wae. Meremo. Masuk lali merem piye-piye. Meremo. Jajal meremo, merem. Wis waktu merem saiki weruh enggak wajahmu? Genah ora? Jajal wajahe sapi, jajal genah. Lho, basa sapi kok nggo wenah. Itu. Ya, ini kita nggak bisa ini untuk menjelaskan ini secara umum. Niku ada. Ya waktu pas ngobrol-ngobrol ngono ya perlu banyak orang. Kok ngene iki buanter ram speaker ya. Sehingga kita sudah menghadap pada wajah dia, artinya menghadap itu tidak berhadap-hadapan. Hakikatnya seperti ini ya. Menghadap Allah itu tidak berhadap-hadapan kaya dene wong karo gunung, wong karo wong karo sapi, wong karo omah, ndak seperti ini. Nah, seperti apa? Namanya kita menghadap pada dia yang meliputi jiwaku. Bagaimana kamu ngadepe? Kaya diri kowe selulup nang jero banyu, terus kowe iki ngadep banyu. Piye mau ngadep banyu piye? Neng burimu ya nek banyu, neng dhuwurmu ya nek banyu, neng isormu terus ngadepmu piye? Nek ambekan ki nggo ya klebon banyu. Nek kesuwen ning kono iku ya glagepan. Mulane pernah eneng wi jenenge Wak Pari sombong. Ngerti Wak Pari, Wader Pari? Sombonge pol. Sombonge piye? Aku ora trimo dadi wak. Aku pengen metuk Gusti Allah, aku supaya iso dadi penungso. Ha ngono. Bingung, jelalah iwak iki ya carane kowe diomongi karo iwak liyane. Kowe nek carane pengen roh banyu, kowe ya kudu metu saka banyu. Kowe iso metu kaya banyu iso dadi menungso. Lah jelalah ngerti dipancing, pas mancing kowe nek metu ka banyu. Berarti kan roh banyu. Tapi ini bisa bertahan lama enggak ini? Sakit enggak? Sini kelepek-kelepek terus. Nah, jelas digoreng karo menungso. Ya ngono kuwi ceritane. Kuwi iso dadi menungso, kuwi nek dipangan karo menungso. Efek saka awakmu kae daginge iso dadi darah menungso. Lah dene arep pengen ngerti kuwi iki mesine kowe iso enggak metu saka iku mau? Ya, harus rasakan mati sebelum kamu mati yang sebenarnya. Rasakan mati. Kudu sampai teko rasaning pati. Itu. Lagi genah. Genah sapa? Genah awakmu. Awakmu yang mana? Awakmu, awak kita, jiwa kita dari yang hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kowe nek pengen ngerti omahmu ya metu ka omah. Kowe nduwe ning jero omah kapan roh omahmu? Metu wae, nek metu ta sampean? Oh iya, omah kuwi bae ngene iki. Lah kowe ning kamar ae arep metu omahmu, ngerti omahmu kepiye. Semua tersirat di dalam surat Ikhlas.
Nek wis teko wallahu lam yalid walam yulad, ini sudah masuk kepada hakikat ketuhanan. Tajalli ahadiyah pada af'allahnya ini kita af'al toh okay? Itu ada tajalli lam yalid walam yulad. Iki lho ning kene iki. Ini paham nih kalau maksud. Niki namine nek diganti ayat yang lain wa nafakhtu fihi mirruhi. Mosok ruhe sampean iki iku mosok ya jaluk bojo barang lah. Ya sampean langsung bedakno sing mangan, sing ngombe, sing rabi, sing anu ki, masa itu? Bukan. Ini adalah tajalli Allah. Yang tajalli dari Allah, dari diri Tuhan itu sendiri yang tidak beranak dan tidak diperanakan. Ada tajalli Allah yang beranak dan diperanakan. Ngerti? Nah, kita tuh kata kauri af'alullah ada mengandungi tajalli dia yang beranak dan tidak diperanakan. Berarti ada tajalli dia yang tidak beranak dan tidak diperanakan. Wa nafakhtu. Nah, paham nggak? Jenengan yo kayak ini yo wa nafakhtu no. Bu, ayo wa nafakhtu Bu. Fi mirruhi. Wes bar kuwi anu jegur ning Blumbang wong loro nggih ta. Nggih. Nah, iki mulai blenyak mulai arep nyantol lagi. Ayatnya kan jelas banget nih kuning surat Ikhlas itu. Lalu kan oleh rahmat, kita oleh rahmat. Dapat rahmat itu ya oleh rahmane ya rahime. Mesti paham niku. Masih paham. Oleh kasih sayangnya Allah ora paham Allah kan aneh kan. Orang yang kena kasih sayangnya Allah pasti paham tentang Allah. Wong ini hanya mendapatkan rahmane Allah, hanya dipahamkan milik Gusti Allah. Kan ngoten nggih. Dipahamkan ciptaan-ciptaan wae kan. Nah, peringkat yang tertinggi di dalam hidup kita ini, rohimnya Allah harus kita dapatkan. Karena dengan rohimnya dia itu kita akan dipahamkan tentang huwa, kan gitu. Lho mestine sing lam yalid walam yulad ya walam yakul lahu kufuwan ahad toh. Kalau ini adalah tajallinya pada Bani Adam, berarti ini sebagai wasilah sing beranak dan tidak diperanakkan, sing beranak dan diperanakkan iku mau hingga mau ngadep Allah Subhanahu wa taala toh. Sing diklambeni, sing dikuplu iki sapa? Sing beranak dan diperanakkan. Sing dikupluki terus cepak asbak, cepaki rokok, engko del tengkas engko kopine medal. Lah sing dicepaki wis sapa? Yang beranak dan diperanakkan. Yang beranak dan diperanakkan ini sangat bergantung. Nah, sing dijenengi labeli asomat dia tempat bergantung.
Aja mbok kan itu tergantung Allah dawuh iki piye taline nggih gandul kaya apa. Lho wis sak titikmu kuwi mau lho ya sana. Aku wangel arep ngetokne iki. Biasanya aku enak ngomong ngene iki ya. Ku gampang. Nek padha sregep zikir ngono kae. Niki zikire ketok ora pati anu iki. Oh nek kok angel men ngono lho masaku ki. Kaya ora tembus-tembus kae. Lah iki masa iki baja kabeh. Hijabe kekandelen. Iki etok-etok ae. Wong nek kentekan apalan ya ngene iki omongane. Jadi kesimpulan di dalam surat Ikhlas itu, ya tadi itu kesimpulan dalam surat Ikhlas. Tidak sekedar ini adalah bacaan-bacaan. Surat Ikhlas adalah untuk melihat hakikat diri kita. Iki nek ndelok Allah kan dadi cerita tok to nek critane Gusti Allah kuwi ngono kuwi. Wallahu ahad Allahu somad lam yalid walam yulad. Wis ngono. Wis barta. Berani enggak jenengan mengatakan dalam dirimu itu nek pas we tenang ngene iki wani ae. Jajal kowe pas arep anu. Sesuk wae mbayar utang tagihan sesuk. Wani muni ngono ki tatak ora kowe. Terus engko iso ngucap ngono ki apa gak? Cek jajalan sik. Riwen. Awake kejerit utang ki syukurana. Mergo awake iki kena rahmane Allah, kebuntel rahime Gusti Allah. Kan ngoten ta? Itu syukurana. Lah nyapa? Lah ben kenal karo tajaline Gusti Allah. Wong arep kenal dadak dilakokne ngono kuwi lho. Nek iso aja sampe dilakokne kaya ngono kuwi iki wis ndang mandang ngono ora usah dadak lewat proses nandur telo sirna rena. Wis ora usah diluwakokne macem-macem ya to. Jane. Lah pripun wis kadung kebacut ngeten iki uwal pun rada abot ya. Yo telatenono akhire. Karo ngaten. Ya ta. Nah inilah surat inilah yang akan menjelaskan tentang ketuhanan. Siapapun aliran atau apa tidak mengambil referensi dari surat ini, itu semuanya tertolak. Iku ngarang, orang itu pasti ngarang. Nek ra ngono motokopi njiplak. Terus digawe ning gawe paguyuban dhewe apa padahal ku fotokopi Pak enak sing asli liyane saka Allah enggak ada. Lah kok ada ini kelompok ini adalah yang hak tekone sanate garo jajal urutno kuwi saka ndi olehmu. Entek-entekne apa? Dicutel saka ngimpi. Ya ngene iki dadel ngimpi ya ora. Wong iki jiplakan kok. Jiplak, sing jiplak. Kita sebagai umat Islam memenuhi syarat sebagai agama. Ada nabinya jelas, nabine jelas, kitabnya jelas. Atribut-atributnya jelas, sudah jelas. Sesuatu yang jelas jangan membuat engkau tidak jelas. Syukuri ini. Sudah jelas kok. Sholat itu penting. Yo, apa sholat itu? Seperti mungkin kelakuannya apik. Kafir nih kok. Jelas itu orang itu kafir. Gak pantas dia menuliskan dirinya di KTP Islam, sudah murtad itu.
Jangan ngikuti orang yang murtad. Kita akan murtad itu akhirnya. Kembali kepada satoriyah wa nufusiyah ini. Kita menggunakan ilmunya itu ilmu nafi. Tidak lepas dari syariat, torekot, hakikat, makrifat. Muara kita kemana? Akidah kita. As'ariyah, Al-Maturidiyah. Kitab-kitab panduan tauhidnya, kitab tasawufnya mana? Imam Junaid Al-Baghdadi, Imam Al-Ghazali, Imam Al-Husairi, banyak sekali. Ini. Dan dalam kita meyakini dalam akidah, kita diproses oleh Allah, bisa kembali kepada Allah, jalannya bisa lewat hulul, bisa lewat ittihad, bisa lewat wahdatil wujud, ataupun yang ada 4 ulama arifin dan ada 4 ulama fikih. Ini yang harus kita pegang teguh. Kita keluar dari ini, wallahu a'lamu bissawab. Tuh, apakah kita tidak boleh, Pak, bergaul kepada non-muslim atau boleh? Siapa ya? Gak dilarang. Silahkan. Kamu mau bergaul kepada siapa aja. Kita bergaul kepada siapapun, jangan terlepas dari kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini adalah filter untuk memfilteri kamu bergaul kepada siapapun, kepada Nasrani, kepada Yahudi, Hindu, Buddha. Bawa filtermu ini. Jangan kau tinggalkan di rumah. Ini yang paling penting. Pun paham nggih maksudnya niki nggih? Pegang akidah. Iki zamane wis mulai arep berubah. Mulai arep berubah. Nanti nampak perubahan itu mungkin 10 tahun lagi itu akan nampak. Ini sudah proses. Anak keturunan kita hati-hati, jaga. Kenalkan akidah yang benar, yang bersanad dan seterusnya. Ini sudah mau proses. Ya iso-iso bingko Pancasila ini ketuhanan yang berkebudayaan. Insya Allah yang NKRI ini gak sampai lah itu, insya Allah. Cuma ya kita nggak mau prosesnya itu ruwet kan gitu. Nih. Kita harus berkhidmatlah kepada Nahdlatul Ulama. Loh, orang Satawanu itu kalau berkhidmat kepada Muhammadiyah boleh enggak? Boleh. Boleh aja. Tapi sebagian mayoritas dalam Satawanu itu berkhidmat kepada Nahdlatul Ulama. Muhammadiyah itu saudara kita. Itu sama-sama ahlu sunnah wal jamaah. Mereka cenderung kepada Imam Ahmad bin Hambal, kalau NU itu kepada Imam Syafi'i. Itu aja kok. Itu saudara kita. Dulur lanang tunggal kecer. Gitu. Tunggal baiat maksudnya gitu. Nggih. Niki kula paringi karena ini penutupan surat Ikhlas akhirnya jadi cukup akeh iku sing digali. Kula paringi waktu 10 menit sing ngerokok monggo saya buka tanya jawab yang sekitar surat Ikhlas niku nggih. Nah, mungkin ada
sik kerih-kerih sedap nang kene iki apa iki carane ngukur pripun Pak kan upamane ngono. Kalau beri waktu 10 menit. Pomongke nek wis kadung kopine timbang adem ditokne ya ora apa-apa. Ditokne ora apa-apa. Timbang adem. Ketinggalan mun paham sedaya to. Kowe ora takoki berarti ya ada ngene lho bab kuwi iki. Siar tak takokne iki ukurane piye? Kan gitu to. Ukurane piye? Wis takonono nang awakmu dhewe ya. Ya, akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah para jamaah satariyah wa nufusiyah makaten kala wau majelis zikir ingkang dipun gandeng kalian majelis taklim kita sami-sami midhangetaken napa ingkang sampun didhawuhaken teman-teman panjenenganipun mugi-mugi napa ingkang dipun dawuhaken kala wau tansah saged ndamel kula panjenengan sami nambah iman Islam kita sehingga tansah kita anggenipun ibadah dumateng Gusti Allah saya mantap Allahumma amin ya rabbal alamin. Lan akhiripun titiwanci acara ingkang ketiga ana ing sadèrèngipun kula aturaken aturaken matur sembah nuwun dumateng Bapak Sedaji keluarga ingkang sampun paring panggenan pasugatan lan intunipun mugi Allah tansah paring piwales ingkang langkung kathah. Lan akhiripun kita dumugi acara yang ketiga nggih menika panutup. Monggo kita tutup kanthi kafaratul majelis. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lan saking kula pilihanggenipun ngaturaken rencing acara kirang saking samedanipun kula nyuwun pangapunten. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.